In pedana al cerchio per la Società Ginnastica Ritmica Padova, Creanca Denisa Nicola.